пайхамарша, не цхьа пайхамар, ша волу пайхамарш буй, цара бу дитинарг хӀун ду? Цара «العلماء ورثة الأنبياء» аьлла пайхамар. Ӏеламнаха пайхамарши вераснаш бу. Вераснаш бу. Бохург ду, церан ирс шайн кхаьчнарг, цара бу дитина ирс дац, наследство оьрсийн маттахь, и кхаьчнарш бу-кх. «الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا», аьлла пайхамарс. Пайхамарш бу дитинарг дирхӀамаший, динарший бу ца дитина шуна, аьлла. «وإنما ورثوا العلم», аьлла. Цара бу дитинарг Ӏилма ду шуна, аьлла. «من أخذه أخذ بحظ وافر», аьлла. И Ӏилма хьаэцчо доккха дакъа хьаэцна шуна, аьлла. Хийла Абу ХӀурайрас мохь тухуш хилла боху, оцу пайхамаргара ирс ду шуна доькъуш дало олий. Мичахь ду, маьждиг чохь ду олий, дӀа чу лелхича. Даьхни ду шуна, дӀа чу лелхича хенахь, мила ву цхьа хӀума ца хилла цара. Ахь цигахь доькъуш даьхни ду ма бара, дисина ирс ду ма бара, аьлла. Цу чохь Ӏамош Ӏилма ца го хьуна, Ӏилма Ӏамош, Ӏилма хьоьхуш нах ца го хьуна цу чохь, пайхамар хьадис дуьйцуш, кхидерг дуьйцуш. И ду-кх пайхамар бу дисина. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь, хӀора дийнахьа эмкал, йоккхал эмкал, ерстан ятта йолуш эмкал, иза хилийта лаьий шуна шайна, аьлла боху цо, езарий шуна, аьлла. Цул диканиг ло хаьий шуна, аьлла. Цул диканиг хӀун хир ду аьлча, пайхамар чу а вахана, ахь цхьа аят, ши аят, Къуръан чохь, маьждиг чохь хуьлийла, цхьа аят, ши аят ахь доьший, оцу эмкалел дика ду хьуна, аьлла. Кхо аят дешахь, кхо эмкалел дика ду хьуна, диъ аят дешахь, диъ эмкалел дика ду хьуна, аьлла. Оццул. Алиф, лам, мим ахь аьллачу хенахь, Къуръан доьшучу хенахь, алиф аьлча, цхьа диъ иттиг дӀаяздеш ду хьуна, лам аьлча, кхин иттиг тӀетухуш ду хьуна, мим аьлча, кхин иттиг, 31 дӀаяздеш ду хьуна, алиф, лам, мим аьлча. Ахь цхьа аят дешча. Ахь аят юкъа диллина, ахь и дешча, и цунах Ӏамийча. Инсарсан дин дуьйцучул, Дела хьехочул мажлис яц, и гича малик шу дан ду деш ду. Лаха а лоха и маликаша го бой аьлла ду цигахь. И го бой, иштта хьалакхаччалц, царна тӀе кхин маликаш доху, царна тӀе кхин маликаш доху, царна тӀе кхинаш доху, иштта хьалакхаччалца, ваховшуш баха. Пайхамар баха, Ӏалайхиссалам: «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله». Вовшахкхетар ма дац къам Аллахьан цӀеноша, хӀусамаша, цхьа хӀусам чохь, маьждиг чохь. Маьждиг доцург а аьлла, Ӏелам. Любой метка хӀусам, Дела хьехош хӀусам. «يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم». Къуръан доьшуш, я шайн юкъахь иза Къуръан чохь бо деана долу хӀума дуй, Къуръан чохь деанарг иза, шайн юкъа дуьллуш, и дуьйцуш, Ӏамош, хьоьхуш. ХӀу иза ша доьшуш ма дац, уьш вовшахкхетар ма бац, «إلا نزلت عليهم السكينة». Аллахь паргӀато царна тӀеоссуш бен аьлла. Сакина бохург ду паргӀато ю, иза деган паргӀато, син паргӀато. ХӀинца вукхузахь дин дуьйцуш Ӏаш нах цхьа син паргӀато хаалой шуна? И ца хаьа илиш ма яц. Дала боху, пайхамар боху, дуьйцу, Делан дош дуьйцу ма. «وحفتهم الملائكة», маликаш го бийр бу царна. ТӀаккха «وذكرهم الله فيمن عنده». Аллахь Ӏазза ва Джалла шена хьалха стигалахьа, хӀинца вай хьехош дуй, цо вай хьахдо-кх цигахь. ХӀинца вай хьехош ву-кх. Вай цунах баккъал теша. ХӀун деш бу хьовсийша сан лайш? ХӀун деш бу уьш, олий, хӀотта бах шен хууш цо. Хьо хьехош ву-кх олу бах. Со гиний цара? Ца гина. Со гича хӀун дийр дара цара? Гича кхин а чӀогӀа хьехор вара олу бах цара. Дела хьехор иштта доккха беркат ду. Аллахь хьахвинчу хенахьа, хьан даг чохь цо цхьа дика асар ца йитийша яц цо. Цхьа дика тӀадам цо цигахь ца биттийша яц цо. Цхьа дика чӀагӀар Ӏаткъам цо ца байийша яц. Хьан къинош хьачуьйту боьха къамел дечу хенахь, хьуна хезчу хенахь, боьха дерг гучу хенахь, боьха дерг олучу хенахь, цо хьан даг чохь иштта Ӏаьржа тӀадам цо буьту. Цундела вай дуьнен чу йоккхуш йолу хан дукха хан яц. Вай шадолу дахар муха ду аьлча, Ӏеламнаха ма-аллара, синош са деӀар санна ду бах. И са массо а деӀо вай дахар кӀезиглуш ду шуна, хӀоранний дахар. ХӀора са мел доккху дахар вай кӀезиглуш ду шуна. И кӀезиглуш долу дахар Аллахь реза волчу хӀуманна тӀера дӀадахийта йиш йолуш дац шуна вай. Хьо къинош хьачуьру Ӏесалла тӀе эрна йоьчу хьан хан, амма хьо дин Ӏамош валахь, Ӏибадат деш валахь, хьо Дела хьехош валахь, Дала бохург деш валахь, хьан мел дӀайоьдучу хан эрна яхана ца хета хьуна. Хьуна хьан кхоччуш хьан Аллахь тӀедехкина хӀуманаш кхочушдеш, Дела хьеха а веш. Ва Дела хьехорца хьан иман хьаладолу, и хьаладаьлча кхин а хьехо лаьа хьуна, кхин а Ӏибадат дан лаьа хьуна. Дика Ӏамал мел ю, цу кхин а дика Ӏамал тӀе вуьгу хьо. ТӀаккха хьан дахар ша дика беркате хуьлу, ирсе хуьлу, хьо гӀайгӀанехь ца хуьлу, баланехь ца хуьлу, сингаттамехь ца хуьлу. Цундела ма хилла Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Ӏуьйкъан пайхамар хаьттина, Ӏуьйкъан ламаз хьан дина тахана аьлча хенахь. Ша дина-кх. Ӏуьйра ламаз жамаӀатца хьан дина? Ша дина-кх. Марха хьан лаьцна суна? Ша лаьцна. Мисс стаге мел хьаьжна? Ша хьаьжна. И ша долу хӀунда делла цунна? Ахь цхьа Ӏамал йий, цу дика Ӏамал йий, цу кхин дика чу тӀе вуьгу хьо. Ахь Ӏуьйкъан хьала гӀаьттина, нисса ах сахьт хьала цхьа витар де. Витар де, даггара Аллахье доӀа деш хьастало. Я Аллахь, нисве со. Иман хьаладаккха со, хьан дукха везаш волу лай ве со, хьо реза волчу дахар тӀе ваккхахь со аьлла. Муьлхара доьхуш ас жоп лур дара. Мила вара гечдар доьхуш, ас гечдар дийр дара. Мила вара нисвала лууш, ас нисвийр вара бохуш, АллахӀ ву и хан. Хьан дуьхьа жоп луш йолу хан дуккха ма яц, Ӏуьйламаз теллица ах сахьт хьалгӀатта. Я, ас хьоьга боху хьуна, ахь хьайна тӀехь кхочушде, и динчул тӀаьхьа. Ахь цигахь доӀа дийр ду, доӀанаш дечу кхин а шовкъе вуьйлур ву, кхин а шорта Деле доьхур ду хьуна. Цул тӀаьхьа Ӏуьйламаз хан хир ю хьуна хьо Дела хьехош волуш, АллахӀ къинош гечдеш а волуш, гечдар доьхуш а волуш. Цул тӀаьхьа Ӏуьйламазе хьалаш со шиъ ракаӀат суннат ламаз дийр ду хьуна. Цул тӀаьхьа маьждиге а гӀур ву хьуна. И маьждиге воьдучу хенахь хьан дагара хаза нехан синтем хир бу хьуна. Дела хьекъа а веш, маьждиге а гӀур ву хьуна. Маьждиге ваханчул тӀаьхьа цигахь суннат дийр ду ахь, хьурмат. Маьждиг жамаӀатца ламаз дийр ду ахь. ЖамаӀатца ламаз динчул тӀаьхьа азкараш дийр ду ахь. Азкараш динчул тӀаьхьа Дела хьалаваллалц, малх хьабаллалц Дела хьехош хир ву ахь. Цул тӀаьхьа духьа ламаз дийр ду ахь. Цул тӀаьхьа араваьлча бусалба нахаца дика дерг дан лууш хир ву хьо. ГӀониг ца ала лууш, хӀун деш бусалба вешига хьожур вара те, бусалба нахага хьожур вара те. ХӀунда аьлча къемат эхартахь долу хьан хьийзаш йолу счётчик яц, и уже гуш ю хьуна. Хьан дог паргӀатдаьлла ду хьан цигахь. ТӀаккха хьоьга бусалба ваша шен гӀо оьшучу хенахь, цунна накъостал оьшучу хенахь, цунна ваха, цу гӀуллакх хьажа хец болу мох, мох буй, мох иштта сиха хир ву хьо. Цхьа миска стага сагӀа дехчу хенахь, хьан кийсатахь мел дерг дӀадала реза хир ву хьо цунна. ХӀунда эхартахь долчун ойла еш ву хьо. Цигахь долчу хьан шадерг цигахь хьан карор дуй хаьа хьуна. Ӏуьйламаз проспать дина, буьйсанна са хилла телефон кегош Ӏийна. Юха цул тӀаьхьа Ӏуьйламаз хала деш, я ца деш, я жамаӀатца деш, чохь дийна дӀавуьйш, я проспать дина, цхьа малх хьалабаьллачу хенахь хьан деахь, цул тӀаьхьа ара яхна настроение яц, цхьа оьгӀазвахана, массарна дог этӀа. Оцу дуьнен тӀехь ша долу адам бехке хета хьуна хьо воцург. ТӀаккха да, эццахь ма дахар бехке хила, бехке хила йиш яц. Дика Ӏамал ду, кхин дика Ӏамал ю. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, пайхамар аьллачу хенахь къематдийнахь цхьацца болу нах ялсаманин неӀарш юьйцуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа неӀ ю Райян олуш, марха кхобучеран неӀ ю иза. Цу чухула кхойкхур бу уьш, цу чухула кхайкхина ялсамани чу буьгур бу уьш. Ас-сала, ламаз аьлла цӀе йолуш неӀ ю, ламаз, фарз ламаз динчул тӀаьхьа суннат ламазаш деш, тахӀажжудаш деш, там, хьалха тӀаьхьа суннаташ ладеш, таравихьаш деш болу нах, ламаз тӀехь цхьацца болу нах хуьлу, ламаз тӀехь дог, иман хьаладолуш. Ибн Къаййим вуьйцучу хенахь, ламаз чӀогӀа деха дора цо аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀагӀуттучу хенахь муха олура? И ламаз хан тӀекхаьчча хенахь сингаттаме хуьлура и бах сиха и дӀадехка лууш. «أرحنا بها يا بلال», олий, Билал, дӀа а дехкий, къамат дан сиха и ламаз оцу чу а доладалийти, паргӀатдагӀа оцу ламаз царна олуш хилла бах цо. Ӏурва бохуш волу Ибн Зубайр, цо шен цхьа чов хӀума хилчу хенахь, ламаз дӀа а хӀоттий, тӀаккха хьаяккха олуш хилла бах, чу йобална стила балахь кхегелахь, ламаз АллахӀна тӀе ойла яханчул тӀаьхьа цунна хаа луш ца хилла иза. Ламаз тӀехь ойла тӀейогӀуш, АллахӀна тӀе, цунна Ӏибадат деш ву-кх со, «АлхьамдулиллахӀ», аьлла, ша болу хастам АллахӀна бу-кх аьлла. ТӀаккха «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим», бисмиллахӀ, АллахӀ цӀарца, Ар-Рахьман, бусалба нахана, керста нахана къинхетам беш волу, Ар-Рахьим, къинхетам, эхартахь бусалба нахана бер къинхетам бийр боцург. ТӀаккха «АлхьамдулиллахӀ», алхьамду, ша болу хастам АллахӀна бу-кх, хьажахьа со бусалба кхоьллина, бусалба ву со, АллахӀ цунна Ӏибадат деш ву со, хьанал, хьарам къасталуш ву со, тӀо цхьа буддист хила йиш йолуш ву-кх со, цӀенгондахь уьдуш волу цхьа хӀуъуш волу цӀунна тӀулгашна Ӏибадат деш волу. АллахӀ аса бодишкала нури вигна-кх со бохуш. ЛиллахӀи, АллахӀна, Роббил Ӏаламин, Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобуш волу. Ӏаламаш аьлча хӀун бохург ду аьлча, микромир ю, макромир ю, ду аца, мел чӀогӀа даккхий хӀуманаш ду, дуй? Стигалахь мел лугуш галактикинца изучить йина яц цигахь. Цигахь хьадогӀуш седарчий оккхал шаршка хьадогӀуш световых лет ду бах цара хьайоьхуш долу. А и ша стигала, дуьнен, цхьа дуьнен бен стигала яц иза. «ولقد زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب», бо. Дуьнен стигала ша седарчийца хазийна бо. И ша вайн изучить йина уже галактика, ша дерг цхьа дуьнен стигала бен яц. И шолгӀа стигал, ша хьалаваьккхинчу пайхамарс, и дуьххьарлера стигала, гӀум аренгахь кхоьссина долу мугӀар санна жима карийна шена аьлла. Пустынехь кхоьссина долу мугӀар дац, мел жима ду, оццул жима карийна шена, дуьххьал стигал чекх а яьлла, цу тӀехула ма йо шолгӀа. ШолгӀачу иштта ворхӀе стигал тӀе хьалавеа, ворхӀе стигала АллахӀ курси хьала оццул жима мугӀарш, гӀум аренга кхиссина мугӀарш санна кегий карийна шена. И ворхӀе стигал, и курси АллахӀ Ӏаршан хьала оццул жима карийна шена аьлла. Оха даккхий, оцу Ӏарш тӀехь хьалаайвелла ву-кх АллахӀ. Цул воккха, мел воккха сийлахь хила веза. И ша ду Ӏаламаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобуш волу. АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин, и маьӀнаш хьан коьрта чохь хилча, Малики явмиддин, къематдийнан эла ву-кх иза. Дуьнен чохь хӀума, къематдийнахь массарна теша волчун, ца теша волчун массарна гур ду АллахӀан элалла дац. Къемат дӀахӀоьттина хьо веллачул тӀаьхьа, и де, и хатта, важа де, Ӏадвитта, АллахӀ элах, жоьжахати чу кхуссуш, чу кхуссуш, мизан тӀехула дӀавуьгуш, маликаш ду, инан даккхий жоьжахати хьатакхуш, дӀатакхуш, элалла, АллахӀ элалла дац, ша де гур долуш ду цигахь массарна. И суннашна ойла еш дан дезаш ду и ламаз. Массо а хенахь хир дац нагахь дӀайоьдуш хуьлу, ойла хьалайогӀуш хуьлу, делахь а, хьо сан хан хила еза иза ойла тӀейогӀучу. Иштта ойла тӀейогӀучу деш ду и ламаз. И ламаз динчул тӀаьхьа цо хьалдаьккхина долу имано, шолгӀа ламаз тӀекхаччалц имано латтош ву хьо. ШолгӀа ламаз ду Ӏа, жамаӀат, цул иштта иман хьаладолу кхозлагӀа ламаз тӀе кхаччалц Ӏахьара. Иштта дийнахь пхи ламаз чохь, ламаз тӀе ойла тӀейогӀуш волу стага иштта лаьцна ду иман. Хьо ведда воьдучохь хьан болх хьалха а баьккхина, ведда воьдуш лаьцна хьан чу иккхина сиха ламаз дӀавоьдуш хилча, цул лур бац хьуна и пайда. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي», боху. Ламазо боьхадерге, зуламе, нахана тӀекхийдаре, ша долу мегаш баьлла долу хӀуманах ларуш ма ву стаг. Ахь кхоччуш дан ма деза ламаз динехь. Цундела, «أرحنا بها يا بلال», ламаз дӀахӀоттийна дегнаш, синош паргӀатдолуш хилла церан, дегнаш паргӀатдолуш хилла церан, АллахӀан, эхартан ойла еш хилла царна, дуьненан дай хеташ хилла царна. Цундела оха хӀара ша Аравийский полуостров хьаяьккхинчу хенахь, огар Хавазин, ГӀатафан тайпанаш цара тола баьхна, инзаре яккхий дуьненан карадаьккхинчу хенахь, пайхамар Ӏала дӀайса муха доьхуш хилла, хӀинца дин чу баьхкина болу нах бац, Абу Суфьян 100 إبل, 100 верблюд, эмкал. Цхьа эмкал цу заманчохь мел дукха хӀума ду хаьий шу, цхьа эмкал йолу стаг вехаш стаг ву, всё, богатый человек. Цу тӀехь хӀуна тӀехууш ма ю цунна, транспорт а ю цунна, даа мала ду цунна. Шуьра йоккху цо, ша диг цунна цаьрга, если эшахь, ехьа, шорта жир ду цунна, цунна. Вехаш стаг ву эмкал йолу стаг. 100 верблюд, эмкал, 100 верблюд. МуӀавиян луш, цуьнан кӀантана. Вукху Ӏуяйна ибн Хьисн 100 верблюд луш. Вукхарна Софвани кӀантана, Умайя кӀант Софвана тысячи дӀайса доькъуш. Дилу им дил бохуш ла сан. «يعطي المال من لا يخشى الفقر», аьлла, къевал, къевочунна а даьхни луш стаг ву шуна бохуш аьлла. Аш чохь муха Ӏаш лажа? ЦӀе ца латуш, басит бутт болар пайхамар ваца аьлла, цо цӀе ца латуш. Цхьа хӀума етта. Деккъа хӀун ду, хурма юуш, бепиг дууш, етта а еттина, кхаьрзина, яккхий хӀума ца юуш, басит бутт болар пайхамар чохь. ХӀунда аьлча цунна хууш хилла яр дуьненан Ӏадеха долуш ду яр. Дуккха яцара. Вечностьца царна сравнить еш вообще хӀума яцара. Цундела хьан иштта иман хьаладаьллачу меттехь, хьан дог шорло, хьан дог шордечул тӀаьхьа дуьнен тӀехь мел долу дай хета хьуна. Бус диканиг а дала хьоьгуш варта, вочунна лара а вала хьо. «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Къинхетамца АллахӀ лайш латтехь байла лелаш болу. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». ЖахӀил нах шайн кӀоршаме, ирча аьлла шайн бистхилча кхайкхам бича. Салама, марш, марш йойшу. ХӀунда аьлча хьо цигахь волчохь вац, хьо дукха генахь ву хьо уже хьалаваьлла. «سلاما لا نبتغي الجاهلين». Марш йойшу, жахӀил хила йиш ма яц тхо дӀабоьлхуш берш. Лекха волчу АллахӀа динехь нийса болу кхетам лойла вайна. Нийсо билгал йоккхийла вайна, билгал яьккхинчул тӀаьхьа цу нийсонан тӀехь чекхдовла, иман, собар а доьна лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа харцо билгал йоккхийла вайна, билгал яьккхинчу хенахь цу яьллачул тӀаьхьа цу харцо тӀехь гена довла иман а, собар а лойла вайна, доьна а лойла вайна. Харцдерге, бакъдерге эделла а ма дуьтийла вайна. Динехь нийса кхетам лойла вайна, Ӏилма лойла вайна, Ӏилманца Ӏамал а лойла вайна. Хьанал долу рицкъ а лойла вайна, къобал хир йолу Ӏамал а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.